Zapraszam na odcinek aktorki, których nie ma już wśród nas, ze swoimi synami i córkami, część druga. Wiesława Mazurkiewicz-Ludkiewicz, urodzona w marcu 1926 w Łodzi. W 1952 ukończyła studia na PWST w Łodzi. Jej debiut teatralny miał miejsce 7 kwietnia 1951 roku. Pierwszy film, w którym wybitna aktorka zagrała, to Niedaleko Warszawy w reżyserii Marii Kaniewskiej z 1954 roku. Występowała w następujących teatrach: Nowym w Łodzi, imienia Juliusza Słowackiego w Krakowie, Powszechnym Narodowym Rozmaitości w Warszawie. W latach 1950-2017 była żoną Gustawa Ludkiewicza. W filmie Zakole z 1988 wspólnie zagrali parę małżeńską. Mieli córkę Katarzynę, urodzoną w 1961, a zmarłą w 2021. Córka Katarzyna zmarła po długiej walce z chorobą. Nie poszła w ślady rodziców, zajęła się public relations. Wiesława Ludkiewicz zmarła 20 kwietnia 2021 w wieku 95 lat. 29 kwietnia odbył się pogrzeb aktorki. Została pochowana w Alei Zasłużonych, cmentarza wojskowego na Powązkach w Warszawie, u boku męża. Daria Trafankowska, urodzona w styczniu 1954 w Poznaniu. Aktorka telewizyjna i teatralna, lektorka, prezenterka telewizyjna oraz dziennikarka radiowa. W 1979 ukończyła studia na Wydziale Aktorskim Państwowej Wyższej Szkoły Filmowej, Telewizyjnej i Teatralnej w Łodzi. Pracowała jako adeptka w Teatrze imienia Aleksandra Fredry w Gnieźnie. W latach 1995-2000 prowadziła wraz z aktorem Januarem Brunowem teleturniej matematyczny dla dzieci Szalone Liczby. Pod koniec życia znana przede wszystkim z roli Danusi Dębskiej, siostry oddziałowej w serialu Na dobre i na złe. Była żoną reżysera Waldemara Dzikiego, z którym miała syna Wita. Aktorka zmarła na raka trzustki 9 kwietnia 2004. 15 kwietnia została pochowana w Warszawie na cmentarzu Powązkowskim. Miała 50 lat. Katarzyna Łaniewska, urodzona w czerwcu 1933 w Łodzi. Aktorka teatralna i filmowa. Oboje rodzice Katarzyny Łaniewskiej pochodzili z Łodzi. Ojciec był działaczem spółdzielczym, byłym legionistą, który zginął w Auschwitz, do którego trafił zadenuncjonowany przez współpracownika z pochodzenia Białorusina. Wraz z matką i rodzeństwem przeżyła powstanie warszawskie. Przeszła przez obóz w Pruszkowie. Wraz z rodziną wróciła do Warszawy. Po trzecim roku studiów poślubiła Ignacego Gogolewskiego, z którym miała córkę Agnieszkę. Córka bardzo lubiła chodzić na spektakle, w których grała jej mama. Sama jednak nie chciała pójść w ślady matki. Wolała zostać suflerką bądź inspicjentką. Katarzyna Łaniewska zmarła 7 grudnia 2020 roku w swoim domu w Warszawie, po pobycie w szpitalu. Została pochowana 17 grudnia w grobie rodzinnym na nowym cmentarzu na Służewie przy ulicy Wałbrzyskiej. Miała 87 lat. Hanna Stankówna, urodzona w maju 1938 w Poznaniu. Aktorka teatralna i filmowa. Absolwentka 5. Liceum Ogólnokształcącego w Poznaniu. W 1959 ukończyła studia na PWST w Warszawie. W sumie zagrała w 65 spektaklach teatralnych, 48 przedstawieniach teatru telewizji, 180 słuchowiskach Teatru Polskiego Radia oraz występowała w radiowej powieści W Jezioranach. Za sprawą charakterystycznej urody w filmach i serialach była obsadzana przede wszystkim w rolach arystokratek lub kobiet silnych, władczych i posągowych. Była żoną krytyka literackiego Jerzego Lisowskiego, z którym miała syna Kacpra Lisowskiego, scenarzystę, operatora kamery oraz autora zdjęć, który jako reżyser zadebiutował w 2013 roku w wielokrotnie nagrodzanym filmie krótkometrażowym Ojcze Nasz. Absolwentem Wydziału Operatorskiego Państwowej Wyższej Szkoły Filmowej, Telewizyjnej i Teatralnej imienia Leona Schillera w Łodzi. Hanna Stankówna zmarła 14 grudnia 2020 w Warszawie. 23 grudnia została pochowana w grobie rodzinnym na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie. Maria Zbyszewska, urodzona w kwietniu 1925 w Warszawie. Aktorka teatralna i filmowa oraz pedagog.
Egzamin eksternistyczny zdała w 1945 w Krakowie. Od 1976 należała do grona wykładowców wrocławskiej filii PWST w Krakowie. Znana przede wszystkim z roli Mani Pawlak, żony Kazimierza, w trylogii Sami Swoi. W 1983 otrzymała nagrodę ministra kultury i sztuki pierwszego stopnia za całokształt dokonań aktorskich w zakresie teatru. Była pierwszą żoną aktora Ludwika Benoit, matką aktora Mariusza Benoit. Ich syn Mariusz jest aktorem teatralnym, filmowym, telewizyjnym, radiowym i dubbingowym, reżyserem teatralnym, pedagogiem. Aktorka zmarła 9 lipca 1985 we Wrocławiu. Została pochowana na wrocławskim cmentarzu Świętego Wawrzyńca. Miała 60 lat. Teresa Szmigielówna, urodzona w październiku 1929 w Kobalówce koło Tarnopola. W 1953 roku ukończyła Państwową Wyższą Szkołę Filmową, Telewizyjną i Teatralną imienia Leona Schillera w Łodzi. Występowała w Teatrze Ziemi Rzeszowskiej w Rzeszowie, w Teatrze Dramatycznym w Warszawie, w Teatrze imienia Osterwy w Lublinie, w Teatrze Objazdowym, Teatrze Klasycznym i Teatrze Rozmaitości w Warszawie. Była żoną szermierza Jerzego Pawłowskiego, z którym miała syna Piotra, uznanego kajakarza, który zmarł 4 kwietnia 2021 roku. Jej wnukami są aktorzy Józef i Stefan Pawłowscy. Ostatnie lata życia spędziła w Domu Artystów Weteranów Scen Polski w Skolimowie. Tam też zmarła w wieku 84 lat. 30 września 2013 roku po mszy świętej urna z jej prochami spoczęła na cmentarzu Wawrzyszewskim w Warszawie. Danuta Szaflarska, urodzona w lutym 1915 w Kosarzyskach, aktorka filmowa i teatralna, która wystąpiła w ponad 40 rolach filmowych i ponad 80 teatralnych. Występowała w teatrze telewizji, słuchowiskach Teatru Polskiego Radia, serialach telewizyjnych, a także podkładała głos do filmów zagranicznych. Karierę aktorską rozpoczęła we wrześniu 1939, a zakończyła w listopadzie 2016 w wieku 101 lat. Jej rodzice byli nauczycielami. Mieszkali w gospodarstwie przy szkole, w której uczyli. Miała starszą siostrę Irenę i młodszego brata Jerzego. Ojciec zmarł nagle na zapalenie wyrostka robaczkowego, gdy miała 9 lat. Była dwukrotnie zamężna i dwukrotnie rozwiedziona. Miała dwie córki. Z pianistą Janem Ekierem Marię, urodzoną w 1943, projektantkę, ilustratorkę i autorkę książek dla dzieci, która w 1966 roku rozpoczęła naukę w Akademii Sztuk Pięknych ASP w Warszawie. I drugą córkę Agnieszkę, urodzoną w 1954, ze spikerem radiowym Januszem Kilańskim. Danuta Szaflarska zmarła 19 lutego 2017 w Warszawie w wieku 102 lat. 28 lutego urna z jej prochami spoczęła w Alei Zasłużonych Cmentarza Wojskowego na Powązkach.